Seme kachikok ke la thakthak pu hedi. Aphrang manja Kathar sir kaningje ponlo ke laso alam ke. New electoral roll seram la keche kebi atum a voter list ingthan. Seme APHLC nangkilu pusi nangpu kete nelitum aphan. Tangte haladak Moran Motok along juntu hadak Autonomous Council di. Hadak atum jongsi kebi kechejok longle pulote ilitum pen ke China adet atum ma. Ilitum Chinese ma, Pakistani ma ilitum. Isivet India kali mati lo. Isivet a-law, isivet akanun kali mati lo. Charlidam meme lo. Lasi kopi pusi hadak kebi keche aphan pajok longle, ladak ilitum nangpajok longlo. Labang hi, la isi big question lo di kacharju nangji le. Lasi nelitum APHLC atum kaningje bom lapen APHLC atum kaningje ke lasi chikok bom di non ta. Kathar sir non pen 10 bosor aphrang ningje pon de. Juntu hala jaka sara niklem bom ta ningje pon. Je Bongo Sena Karbi Anglong doti, doti. Ingcham le apiso le Bengali pile lasi, sola Bongo Sena lo pu. Alangliphan kipu. Te wai pis seme jete hala Karbi atum ka-surrender ke theklonglo mati di ilitum. Kadokave ta ilitum theklonglo, Arleng atum si hala Bongo Bhumi pu National Army pu kedun dia, I card ta piset set, piset set. Tangte hala ta nangchikok dia lo ke di. Lapen ako vangthulo. Non la juntu la new electoral roll selam nangji pu pen labangso kipu ta. Latum election hai dia si klem nang mati hai hai pusi. Latum ke kipu ke. Bang ke la anai ke advance. Itum e kecharli ahut ke bang e chetan thek kali. Neli pu abang ke. Dei. Lasi neli pu abang hadak arat akorte lapen nangji atum abang tribal akorte ji aphan ke neli ke kachehok dun lupo. Alang itum a land rights lapen political rights anta alang itum constitutionally atum protected le. Lasi neli pu abang ilitum anta dak Sixth Schedule aron atang ateng pen ilitum ladak emethang si election chipi long nangji, number one lo, number two electoral rolls tame akimi selam nangji, kebi keche vote ingthan nangji pu ningje konglo, dak ingthan te hadak Moran Motok, hadak Autonomous Council hadak ingthan te people lo di, dak itum charju nang memilu. Lasi ilitum ladak abang ke non kedobom BJP sorkar lake men tibi atum klem helu. Klem ha helu. Itum aphan along heli nangbat kok sedak itum aphan along si heli gabi pun itum kedang kre kre pusi pupu ke. Alang itum pupu di. Lasi ajat no alang itum klem helu. Isi si kadak lo. Directly, indirectly man. Apotsi nelitum puji abang ke, nelitum APHLC abang lo pulote, la kebi keche a voter list ke nelitum ingthan vek. Moran Motok Autonomous Council jongsi hadak tribal jongsi chejok long chot thek, chejok long chot pute, ilitum ladak si chejok long chot, ilitum ta. Same rule lo ti, same kanun lo, same law lo, same ain lo. A constitution ta isivet lo, a Sixth Schedule ta isivet lo. Ilitum ke. Lasi neli pu abang ke, itum council ta ladak abang ke, klem ason de mesen ni pusi chuningri. Seme klem klem chuningri ta ale bilo. Lasi APHLC vanglo pute labang nelitum klem vek. Penang chengsi, pini an abang ke Duarbagori constituency, neli methang a home constituency an election program nangpetang long pemelo. Lapen ke ladak a-youth atum seme, kadokave atum seme, ning klarsap, ning klar-et pen alangtum seme, APHLC Bokajan LA along alangtum nangkeklem aphansi kadokave seme pini alangtum amen nangchethap lo. Neli arong lo alangtum pen keklem long rapet chepot. Lapen ke lamthe si pini laso angbong pensi neli labangso media thengno neli